اهلا وسهلا بيكو، ازيكو؟ وفرصه جميله جدا ان احنا شايفينكو وسامعينكو. انا الدكتور هاني عياش. انا هبتدي الكلام النهارده ان شاء الله، وويلكم بيكو كلكم. حد فيكم الاول بيتكلم ما بيتكلمش عربي؟ نتكلم انجلش. if it's anyone cannot understand us by Arabic word or by Arabic language, he can just mention to tell us. We can change our language to English, please. اوكي، كويس. النهارده هنكلمكم على اليو اس ام لي. هستأذنكم هشير السكرين بتاعتي. احنا الشركه اسمها ار ار كي اسم ولادي ثلاثه رامي ورانا وكريم. وورد وايد، ودي اتأسست. This is American Medical Education Company established in New York in 2019. Specialized in medical education, training, research, telemedicine, and simulation technology. ده الحمد لله انا اتشرف ان انا البريزيدنت والاونر بتاع الشركه. My background is MD PhD cardiology and family medicine. I'm assistant dean of one of the largest university all over the world in US. And also I'm assistant professor in departments of internal medicine, surgery, critical care research, neurology, and cardiovascular perfusion and ECMO in US. النهارده، وده التيم بتاعنا. طبعا احنا بنفخر ان احنا عندنا تيم من حوالي 20 استاذ من امريكا، استاذ ودكتور من امريكا. وده المميز اللي عندنا في الشركه عن بقيه الدنيا كلها، ان احنا انتوا بيدرسوا لكم الناس وبيعملوا لكم معاكم ريسيرش ناس ويكتبوا لكم ريكومنديشن ليترز. دي مهمه جدا جدا جدا. فالحمد لله زي ما انتم شايفين. التيم بتاعنا مثلا دكتور ضياء من استاذ كارديولوجي وفي هارفارد يونيفرسيتي. دكتور حسام امين هو ويل نون، انتوا بتشوفوه في الفضائيات كتير عندكم. بورد سيرتيفايد واستاذ كريتيكال كير في نيويورك ميديكال كوليدج في يو اس. دكتور محمد الفار هو 3 بورد سيرتيفايد. هو بروفيسور of surgery, trauma, burn and plastic surgery in 2 universities in US. Yasser Atman, board certified also, and respiratory and pulmonary critical care medicine في University of Texas. James Bosler in Upstate Medical University. Adel Salim, family medicine in US. كده فاضل ديفيد سايمون بروفيسور. ده من الناس بتوع السي دي سي اللي بيحطوا جايد لاينز قبل كده. الفورمر سي دي سي هو اسوشيت بروفيسور اوف ميديسن في ستيت يونيفرسيتي اوف نيويورك. ومعانا طبعا بروف جاري نيمان في الريسيرش. ده دايركتور one of the most popular researcher in US. He's professor of surgery and the director of critical care research. عندنا ناس من انجلند معانا كمان، دكتور خالد هيثم. عندنا ناس من دكتور احمد شوكت. He's a critical care and pulmonary professor, assistant professor in Upstate Medical University. تامر مالك، ولاء حسن، دكتور محمد الأرباني professor of anesthesia in Chicago US. عادل مشرقي ودكتور نادية رزق الله، وهم دول professors of statistics برضو. They are having their PhD from US. دكتور سام وايزمان وهيبقى معانا النهارده، وده المين انستراكتور طبعا في اليو اس. ومعانا طبعا التيم الجميل بتاعنا يوسف متناس. وانتوا عارفين يوسف ده نمبر 1 جريد ان يو اس ام اي all over the world في ستيب 1. ويوسف معانا برضو. وطبعا ويمنى طبعا العقل والدينامو بتاعت الشركه كلها، جايبه هاي جريد في اليو اس ام اي also. طبعا الاوبريشن مانجر الريسيرش مانجر معانا جعفر شاه، وبرضه هيبقى معانا ان شاء الله النهارده. ودايركتور اوبريشن دكتوره ولاء. وبرضه معانا ناس كتير جدا دايركتور بروجرام دايركتورز في الشركه. فاحنا معانا تيم قوي جدا انه هيدرس لكم، هيعمل معاكم ريسيرش. طيب احنا ليه بنتكلم على اليو اس ام اي؟ اليو اس ام اي احنا بنقدم مش يو اس ام اي بس، احنا this is the road to US. احنا الطريق ان انت تيجي امريكا بدل ما تيجي تشتغل في محطات بنزين وتقعد لا، انا حتى في طالب، في دكتور عندنا هو دلوقتي نايب بيقول لي انا جيت كنت بشتغل بمسح الارض في سوبر ماركت، واصحى الصبح اشتغل في ريسيرش الصبح عشان ما كنتش لاقي شغل. فاحنا دي كانت البدايه. انتوا عارفين اي مشروع في الدنيا بيبتدي بايديا، بتريجر او
فكانت التريجر انه شفنا الناس الدكاتره بيجوا من بلادهم للاسف الشديد بيقعدوا سنتين ثلاثه اربعه بيتبهدلوا يعني لغايه ما يبقوا يدخلوا في ماتشنج وكده. فاحنا فكرنا، كانت الفكره ساعه ما انا كنت عملتها كانت ان احنا نقدم كل التولز او الكومبرهنسيف كير، ان احنا ناخد الطالب من بلده ندخله امريكا دايركتلي في خلال سنه سنه ونص، في خلال سنتين او سنه ونص او سنتين. طب نعمل ايه؟ احنا عارفين ان احنا نبتدي نتكلم بقى على اليو اس جراديويت ميديكال اديوكيشن اللي بنسميها GME. انتوا عارفين الجي ام اي او انترناشونال ميديكال جراديويت ابلاي الجي ام اي دي position in September result in March. هو لازم 3 حاجات يبقوا معاكم مهمين جدا عشان تدخل تعمل ماتشنج او تقبل في النيابات الامريكيه. لازم يكون معاك USMLE ويفضل تكون نمرة عاليه، يعني لو خصوصا ان ستيب 1 لغوه هنتكلم فيها دلوقتي، ويكون معاكم ريسيرش، وخصوصا ريسيرش بقى مهم جدا اليومين دول لانه ستيب 1 ما بقت باس اور فيلد. فبالتالي هم احنا اكتر حاجه بيبصوا عليها دلوقتي في الماتشنج ان انت تبقى عامل ريسيرش، وده احنا بنقدمه. يبقى اليوسم دي احنا عندنا برنامج بنقدمه قوي جدا في لمده سنه وشهرين لسنتين، ده اكوردنج للمده. وعندنا جروب اوف ريسيرش. وثالث حاجه لازم يكون معاك امريكان كلينيكال اكسبيرينس. امريكان كلينيكال اكسبيرينس يعني انت شافك دكتور من امريكا وعمل لا اما فيرتشوال لا اما ان بيرسون، او تيجي تاخد فكره عن الممارسه الطبيه في امريكا شكلها ازاي. ودي فيري امبورتنت. واحنا عندنا ال3 حاجات، احنا عندنا 3 بروجرامز. البروجرام نمبر 1 يو اس ام دي ستيب 1 و2 وانتجريتد هكلمكم عليه دلوقتي. ونمره 2 الريسيرش، عندنا برنامج ريسيرش، عندنا ناس من حوالي 20 دوله في العالم بيشتغلوا معانا، طلبه من 20 دوله في العالم معانا دلوقتي بيعملوا ريسيرش. وعندنا البرنامج اللي هو الالكتيفز اللي هم بنجيب الطلبه، لو الطالب عايز يجي يقعد في امريكا هنتكلم عليه بالتفاصيل. طيب الجي ام اي بوزيشنز دي بتتقدموا لها في سبتمبر والريزلتس بتبقى في مارش، ويبتدي تستلم النيابه في جولاي. يعني انت لو قدمت في السبتمبر جاي نتيجتك هتظهر في مارش وتبتدي تشتغل في جولاي. طيب الريزدنسي تريننج ان جنرال سبيشاليتي، الريزدنسي بتقعد من 3 ل5 سنين. بعد ما تخلص ريزدنسي ممكن تعمل فيلوشيب، يعني انت خدت ريزدنسي بطن عايز تبقى كارديولوجيست، تعمل فيلوشيب تريننج ان سب سبيشاليتي فور 2 to 3 years after residency. بعد ما بتخلص الجراديوت اوف يو اس جي ام اي ار eligible to set for the American board. بعد ما تخلص الريزدنسي بتاعتك بتدخل بقى الامريكان بورد اوف سبيشاليتيز اند سب سبيشاليتيز. وانتوا عارفين ان وانس معاك الامريكان بورد انت معاك اعلى شهاده في العالم، اعلى شهاده واعلى مرتب في العالم. يعني في انجلترا دلوقتي الدكاتره في امريكا بياخدوا حوالي 10 اضعاف الدكاتره في انجلترا، و10 اضعاف الدكاتره في اي حته في اوروبا تقريبا. ف this is the top degree you can take it in your life all over the world يعني. طبعا the road to US medical education and certification for international medical graduates a requirement. Number 1 انت لا اما تبقى متخرج من graduation from medical school listed in World Directory of Medical Schools before 2024, or medical school accredited by World Federation of Medical Education after 2024. لازم يكون معاك وبتبقى معاك الاي سي اف ام جي اللي هي الاديوكيشنال كوميشن فور فورين ميديكال جراديويت سيرتيفيكت، دي ايكويفالنت لليو اس جراديويت. يعني لا اما انت بتتخرج من جامعه من امريكا، لا اما انت معاك كليه طب من بره وبتعمل لها اليو اس ام ال ستيب 1 وستيب 2. وبعد ما تخلصهم هما الاثنين بتدخل في حاجه اسمها اوكيوبيشنال انجلش تيست اللي او اي تي، اللي هي الانجلش اكزام. وده ميزه دلوقتي في الكوفيد لان هم شالوا من عندكم ان انت لازم تيجي امريكا تمتحن. فانت ده فيري جود ان انت تلحق دلوقتي تدخل تاخد اليو اس ام دي قبل ما الدنيا تتغير. فاتس ا جريت ستيب ان انت تبتدوا في الحاجات دي من دلوقتي. بعد كده لما تخلصوا ممكن تاخد اليو اس ام ستيب 3، ودي اوبشنال مش لازم تاخدها الا وممكن وانت نايم. requirement for enter fellowship نفس requirement بس بتكون طبعا مخلص step 3 وفينش residency in US، وبعد كده ممكن تدخل على fellowship على طول بس بتبقى ليها معايير مختلفة. طيب ايه الستيب 1؟ الستيب 1 ده امتحان البيسك ساينس can be taken by medical
can be taken by medical students after 2 years or medical graduate. بعد سنة لما ممكن تخلص سنة أولى أو تانية ممكن تدخل معانا طبعا في البروجرام. هو البروجرام حوالي 2 years على بال ما تخلص وتخلص كل حاجة، تدخل على طول، تخلص من مصر تكون جاي في أمريكا على طول تقدم في الماتشنج. الامتحان ده بيتعمل weekly in all countries worldwide في البرومتريك سنترز. ده السكورنج دلوقتي بقى اليو اس ام لي، وده حظ جميل طبعا ان هو بقى باس اور فيلد، فبقى الامور اسهل في انك تعديه. هو basic science in clinical format mixed questions 7 blocks كل في 40 questions equal 280 questions. USMLE step 2 ده step 1، يبقى انت خلصت step 1. step 2 can be taken also by medical students or medical graduate، او لو انت دكتور. available weekly in all countries worldwide. score ده بقى مهم جدا لانه السكور الوحيد اللي بقى في اليو اس ام على step 2 السي كي. كويس، السكور matters a lot. clinical science كله clinical وهو حوالي 320 questions. طيب الاو تي can be taken anytime، ده امتحان الانجليزي بقى. كويس، available all year worldwide. English language exam. medical هو medical language exam. writing هو 4 حاجات: writing وspeaking وreading وlistening، والسكور بي is required. بعد ما تخلص الثلاثه دول خلاص انت مؤهل ان انت تقدم في حركه النيابات، بس طبعا لازم يكون معاك حاجات تسندك برضو. اليو اس ام ال ستيب 3 از وي سيد انت ممكن تاخدها قبل النيابه وممكن تاخدها بعد ما تقدم في الماتشنج، بس طبعا هي مش ريكوايرد، فانت ممكن تخلصها بعد ما تخلص الماتشنج. الابلكيشن فيز بتاعت الاي سي اف ام جي توتال حوالي 3815 included all the test all the fees for the test. طيب لما نيجي نتكلم على الناشونال ريزيدنس ماتشنج بروجرام، في ناس كتير تقول لك انا هتخرج وانا حاجه اقدم في امريكا مش هتقبل. لا، المعلومه خطا تماما. انتوا عارفين الانترناشونال ميديكال جراديوت البرفورمانس في 2021 حوالي نص الدكاتره في امريكا فورينرز جايين من بره، ونص الدكاتره اللي بيشتغلوا في امريكا جايين من بره. فزي ما انتم شايفين يعني 2020 2020 كان حوالي نصهم. 2021 برضو الفيرست يير ريزيدنسي بوزيشن اوفرد، والانترناشونال ميديكال جراديوت خدوا 50% تقريبا من النيابات. يعني احنا لو جينا دلوقتي في الماتشنج كان في 7000 61% of international medical graduate اتقبلوا 61%. كويس، في 2020 في 2021 56% من حركه النيابات اتقبلوا ناس جاي من بره. في ده اليو اس سيتيزن نفس القصه زي ما احنا بنقول، فنون يو اس سيتيزن زي ما انتم شايفين 54% منهم. This is great، يعني ان حوالي اكتر من 50% من الناس اللي بتتقدم بتاخد. هنا في 22 59%، حوالي 60% من الناس اللي اتقبلوا في حركه نيابات جايين من بره امريكا. فانتوا عندكم فرصه جميله جدا، وانك تاخد اعلى شهاده في العالم ده شيء رائع طبعا. وزي ما انتم شايفين كده هتدور حركه نيابات في البي جي 1 بي جي واي 1 بوزيشن، هتلاقي معظم الحاجات برضو اللي اتاخدت من نصها. في بعض التخصصات بتبقى اكتر طبعا هنا الامريكان، بس لكن generally it's 50 يعني. زي ما انتم شايفين foreign trained physician 57% 2021 اتاخدوا من الناس اللي جايين من بره، وده طبعا دي نسبة عالية جدا. طيب انتوا لازم تعرفوا انت جاي على ايه. انت جاي في the most advanced medical training and education all over the world. دي اعلى درجات التدريب الطبي والتعليم الطبي على مستوى العالم. يعني الناس اللي بتروح تاخد في انجلترا للاسف الشديد دلوقتي بقى يعني مستوى الاطباء بقى يعني الانكم بتاعهم بقى ضعيف جدا، وحتى كلهم عايزين يجوا هنا دلوقتي. يعني بيكلموني من لندن عايزين يجوا امريكا، لانه طبعا هم عايشين عيشه يعني شويه بعض، يعني معظم الاطباء مش كلهم طبعا، لكن معظم المرتبات بتاعتهم قريبه جدا من مرتبات اي حد. السالري هنا وانت في النيابه نفسها بتبقى تاخد 3000 ل 5000 ل 4000 دولار حسب الجامعه افتر تاكسز. الاورز بتقعد 80 ساعه في الاسبوع، والاوبورتيونيتي فور تيتشنج وريسيرش بتاخد طبعا اعلى درجات، الاعلى فرص انك تتعلم تعليم جيد تماما في الريسيرش وفي التيتشنج وفي الكلينيكال وورك. بعد ما بتخلص التريننج ال3 سنين بتوع النيابه
فبتدخل تمتحن امتحان البورد سيرتيفيكيشن. زي ما قلت لكم البورد سيرتيفيكيشن دي ده موست ريبيوتابل ميديكال سيرتيفيكيت اول اوفر ذا وورلد. وفي 3 باثويز لو خدتها بقى، يا اما بتقعد تشتغل في امريكا، وهو نادرا لما بتلاقي حد معاه امريكان بورد بيطلع بره امريكا، لان المرتبات بتبتدي من 250,000 ل 200,000 ل 250,000 لغايه مليون، 2 مليون، 3 مليون، على حسب انت بتعمل ايه. كويس. فطبعا ما فيش حد لا هتلاقيه في الخليج ولا هتلاقيه في الا لو عايز هو بقى يرجع بلده، او هو بيشتغل في برايفت براكتس، او بيشتغل في جامعه زي حالاتنا كده بنشتغل في جامعات، وهو برضو بتاخد بتشتغل في جامعات، وبتبقى برضو ليك كلينكس وحاجات زي كده. او تسيب امريكا وورك اني وير ان ذا وورلد، ممكن تروح بقى في اي بلد في العالم، حتى مرتبك لا يقارن جنب اي درجه علميه جايه من اي بلد، لان انت خلاص الموضوع انتهى، انت خدت الامريكان بورد، ده مفتاح يعني الحياه الكريمه ليك على مدى انت واسرتك واجيال اللي وراك كلهم. وفي اهم حاجه فيهم برضو ان انت وانس معاك امريكان بورد وخلاص ريزنس في امريكا، بتقدم على الجرين كارد واليو اس سيتيزن شيب. امريكا اللي هتحتاجك ساعتها، يعني امريكا اللي هتبقى محتاجاك ان انت تقعد هنا، وبيدوك فيزا انك تقعد هنا لغايه ما ويدوك الجرين كارد، يعني لو الامور مشيت معاك كويس. بس طبعا this is the most reputable medical certificate all over the world. طب ايه العوامل الفاكتورز increasing chance for matching؟ نمبر 1 year of graduation. كل ما بتبقى متخرج بدري، كل ما تبقى هم عايزينك تشتغل معاهم اكتر، فلما بتبقى متخرج، لما تبقى سنك صغير it would be great ليهم. 2 clinical experience. لو انت عندك foreign experience it's okay، بس لكن انت لو عندك clinical experience inside US، ودي اللي احنا عندنا عيادتين او 3 بنقدم فيهم الخدمه بتاعتنا. يعني لو حد عايز يجي in person بيجي يحضر معانا، ولمده شهر وبياخد 2 recommendation letter من اساتذه امريكان، من دكاتره امريكان. اليو اس ام ال سكورز، كل ما تبقى السكورز بتاعتك احسن طبعا في ستيب 2 زي ما احنا قلنا. ولو عندك ريسيرش اكسبيرينس بابليكيشن، احنا الحمد لله الشركه، يعني انا اسيستنت دين فور ريسيرش، واحنا يعني انا ناشر حوالي فوق ال 25 بيبر لاست يير. هيوريكم يوسف يومنا ان احنا الطلبه اللي دخلوا عندنا بعد شهرين نشروا في الامريكان هارت ابستراكتس على طول. واحنا عندنا برنامج ريسيرش قوي جدا جدا جدا، ومعاك وبيبقى مشرف عليه اساتذه من امريكا، وبيدوا لكم ريكومنديشن ليتر كمان في الريسيرش. يعني انت مش بتاخد ريكومنديشن ليتر بس في الامريكان كلينيكال اكسبيرينس لما تيجي، لا انت بتاخد ريكومنديشن ليتر في الريسيرش. والطلبه المميزين اللي احنا بنشرح لهم وبنلاقيهم مميزين بنديلهم ريكومنديشن ليتر كمان في التيتشنج. فانت ودي مهمه جدا جدا جدا، ريكومنديشن ليتر انها تطلع من اساتذه من امريكا، لانه الريكومنديشن ليتر على مستوى العالم ما بتتحطش في الاعتبار، انا يعني بيني وبينكم يعني. لكن الريكومنديشن ليتر من اساتذه في امريكا دي بتفرق كتير قوي، بتعمل لهم داونلود الايراس اللي هو الالكترونيك ريزيدنسي ابلكيشن سيرفيس، ونعمل لكم داونلود ان الناس دي كويسه. ودي بتتاخد باعتبار شديد لو انت معاك ريكومنديشن ليتر من استاذ في امريكا او من دكتور من امريكا، ده بتبقى فرق خالص. غير بقيه الحاجات اللي بتتقدم في الشركات التانية او الكلام من ده، لانه بيدوكوا ناس مصريين يعني برضو كويسين، هم ممتازين، بس طبعا الشهادات ما يقدروش يكتبوا ريكومنديشن ليترز، ما يقدروش، لان هو التايتلز بتاعتهم ما تمشيش فما بيفيدوش قوي بالنسبه له. اما الشركه هنا احنا عندنا حوالي زي ما قلت لكم حوالي 20 استاذ من امريكا ودكتور. ابلكيشن اند بيرسونال ستيتمنت. ار ار كي طبعا احنا بنساعدكم في كتابه، حتى في تقديم الورق بتاعكم في الايراس. ليتر اوف ريكومنديشن دي من اقوى الحاجات اللي موجوده عندنا، اللي ما فيش حد بيقدمها على مستوى العالم كله، لان زي ما بقول لكم ان الانستراكتور بتوعكم اساتذه من امريكا، فدي بتفرق كتير جدا جدا. برضو بنعمل لكم بريباريشن للانترفيوز قبل ما تدخل تعمل انترفيوز مع البروجرام دايركتورز او الناس اللي هيعملوا لكم انترفيوز. احنا بنقول لكم هتتسالوا في ايه، وبندربكم يعني قبليها ان شاء الله على هذا الموضوع. الار ار كي سيرفيس احنا بنقدم بريباريشن بروجرام، ده انتجريتد بروجرام. احنا بندي بدل ما نسيبك تذاكر ستيب 1 وستيب 2، ستيب 1 تقعد سنه تذاكره، وستيب 2 تقعد سنه تذاكره، وتيجي بعد كده امتحان سنه، انت ضيعت 3 سنين من عمرك. احنا عملنا الاثنين مع بعض، اسمها انتجريتد يو اس ام ستيب 1 و 2 في خلال سنه وشهرين، او من سنه وشهرين لسنه، سنه ونص، سنه يعني اكوردنج. احنا ممكن نعمل يعني نعمل كوندنسد كورس كمان فور 1 يير يعني، لكن احنا بنديكم مسافه عشان ما نزعجكمش اثناء مذاكرتكم وانتوا في الطلبه.
فبندي الانتجريتد كورس ده. وفي ميزه ليه الانتجريتد كورس، انت بتخلص سنه ونص بتدخل تمتحن الاثنين ورا بعض، فانت وفرت سنه من عمرك او سنه ونص من عمرك. وان انتوا عشان تبقوا عارفين 70 ل 80% من ستيب 1 متكرره في ستيب 2، هما الاثنين ميكسد يعني مع بعض اوفرلاب. فانت ليه تقعد تذاكر ده واوفرلاب وتذاكر ده تاني اوفرلاب؟ فاحنا ضمناهم على بعض، وده من البرامج المميزه جدا في العالم كله. فده بندي كمان اوبزرفرشيب، ميديكال الكتيف بليسمنت اند جيتنج ليتر. ده انا قلت لكم لما بتيجوا في العيادات اللي احنا المتعاقده معانا، فبتاخد 2 ريكومنديشن ليترز من دكاتره امريكا، ودي بتفرق معاك كتير. ميديكال ريسيرش وبايوستاتستيك كورس، عندنا برنامج كامل للريسيرش. طبعا انتوا في الكورس بتاعكم لو دخلت USMLE ممكن تاخد الميديكال ريسيرش معاه. ميديكال ريسيرش اوبورتيونيتي اند جايد لاينز فور بابليكيشن. وبعد كده فرصه كبيره طبعا ان انتوا تبقوا ببلشد. ما احنا بننشرش في مجلات باي ذا واي، احنا مجلاتنا كلها من المجلات المعروفه جدا في العالم كله. احنا ناشرين كام 3 في اللانست السنه اللي فاتت، وحاجات في الاسكو ده نمره 1 في العالم في التيومرز. ناشرين في حاجات كلها ويل نون وكلها انترناشونال، احنا ما بننشرش في مجلات لوكال. اوكي. الايراس والبيرسونال ستيتمنت اديتنج احنا بنراجعها لكم، وبعد كده بنعمل لكم زي ما احنا اتفقنا مراجعه الانترفيو. طيب USMLE كورس احنا من سنه لسنتين كومبريهنسيف انتجريتد كورس ستيب 1 و 2 مع بعض فور سكند يير ميديكال ستودنت. يعني انت لو في سنه ثانيه وثالثه ورابعه يو كان انفولد، او حتى لو انت دكتور يو كان بي انفولد فيري ايزلي. مين اللي بيديكوا experience؟ US professors, university faculty professors, residents, USMLE holder and ECFMG certified physician is our instructor. احنا ما بنخليش اي حد يدرس لكم كويس. وعندنا احنا قررنا، يعني انا كان ليا مثل if you want to be average you will follow people, if you want to be outstanding the people will follow you. يعني احنا عايزين كل الطقم اللي موجود معاكم outstanding people. احنا ما بنخليش اي حد يتكلم معاك الا لما يكون على يعني التوب نوتش بتاعت مجاله. فده الميزه ان احنا عاملين كواليتي مش كوانتيتي. يعني انا مش بقعد اشرح لك واشخبط لك، انتوا هتلاقوا الدنيا ويل اورجنايزد هايلي بروفيشنال، وده اللي احنا عايزين نعمله. يعني لان احنا لينا مثل، يعني انا بالذات ليا مثل في الحياه I want to die empty، يعني انا عايز افرغ كل اللي في دماغي كده لناس تانية. فاذا اللي اتعلمناه كله لازم يتنقل لكم بروفيشنال عشان تبقوا تمشوا على تاخدوا منه اللي انتوا عايزينه يعني، بس عشان تبقوا عارفين الدنيا فيها ايه. طيب USMLE courses updated lecture according to the latest USMLE curriculum. question solving هيكلمكم يوسف ويمنى عنهم. ان احنا عندنا 2 lectures في per week، وبعد كده في question solving، وعاملين لكم طبعا جاي يوسف نمره 1 في العالم في USMLE step 1. فبالتالي لما يجي حد يحل اسئله اعتقد يبقى لازم نسال الستاندرد، فيوسف موجود ويمنى. سبسكريبشن، وبعدين جايب لكم الامبوس طبعا كويشن بانك فري بيسك باكج، فولو اب معاكم لغايه ما تمتحنوا دي باي دي، وبنعمل لكم فريكوينت اكزامز لغايه ما ندخلك الامتحان وانت داخل هتبقى مغمض، اكزام اورينتد يعني. عندك بتاخد اليو اس كلينيك اكسبيرينس والليتر اوف ريكومنديشن ريسيرش بروجكت زي ما احنا اتفقنا، والايراز والانترفيو بريباريشن. وبعد كده بندخل الاكسترا. ايه الميزه بقى بتاعت عننا عن بقيه ان احنا معاك بروفيسورز من امريكا، يعني بيور بروفيسور من امريكا في جامعات امريكيه او دكاتره من امريكا. فده صعب قوي تلاقيه في شركه بيدرسوا، حتى في اكبر الشركات في العالم مش بالمستوى ده، لانهم بيجيبوا انستراكتورز. احنا حبينا نجيب كل الناس اللي يقدروا يساعدوكوا ويكتبوا لكم ريكومنديشن ليترز، لانه لما يكتب لك ريكومنديشن ليتر انستراكتور بروفيسور من امريكا دي مختلفه خالص عن اي حاجه، عن اي بروجرام انت بتروح تدرس فيه في اي حته في مصر او خارج مصر يعني. ريسيرش اوبورتيونيتي وبابليكيشن، ودي احنا مميزين فيها جدا. احنا عندنا تيم كامل، احنا عندنا 6 ريسيرش بروجكت، وعندنا ناس من الهند ومن الصين وناس من اليابان وناس من امريكا طلبوا معانا دلوقتي بيدخلوا وهينشروا ان شاء الله في خلال شهر ونص، او هيبقوا سبميتد يعني. ليتر اوف سبورت من اليو اس بروفيسور زي ما قلت لكم دي فيري امبورتنت. امبوس فري بدل ما تشتروا ده، امبوس ده فيري امبورتنت. فيرجن اند بيرسونال الكتيف كل ده موجود عندنا في الشركه. البارتنرشيب احنا عندنا بارتنرشيب طبعا معاكم مع جامعتكم ومع جامعات تانية، بس طبعا احنا المين فوكس عندنا دلوقتي ديكوا انتوا،
يعني انتوا اهم حاجه دلوقتي احنا مركزين عليها على جامعه بدر. احنا لسه عايزين يعني to invest in your minds really. احنا عايزين كل اللي قاعدين معانا دلوقتي بعد سنه ونص يكونوا بيقدموا في الماتشنج او سنتين في امريكا او وات ايفر. وعايز انا التيم بتاعنا يبقى الار ار كي، مش ار ار كي، ار ار كي كل الناس اللي متخرجه من ار ار كي، وكل الناس اللي متخرجه دي نساعدها لغايه ما نشوفكم لابسين البلطو الابيض في امريكا، وانتوا دكاتره في امريكا. بس اتمنى يكون ال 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 الانترودكشن بتاعتي واضحه. ممكن يمنى ويوسف لو سمحت ممكن هقدمكم انا يمنى طبعا ويوسف، هم دول انا بحب اجيب ناس من الجيل بتاعكم، يعني انا بحب انتوا الفيوتشر، وانتوا واحنا عايزينكم انتوا احسن مننا بكتير. عشان كده انا جايب يعني يوسف ويمنى دول اساسيات الشركه يعني، و... وهيكلموكم دلوقتي على البرنامج بتاع اليو اس ام اي والريسيرش اكتر. يمنى اتمنى ان تكون الصوت بتاع عندك باك، ويوسف لو سمعني ممكن تبتدوا لو سمحتوا. Dr. Annie? Thank you for the introduction. Can you guys hear us? يمنى؟ Oh, Dr. Samain. I could hear you. Could you hear me? Yeah. Okay, that's great. Okay, this is great. لا برضو muted يا يمنى. لا أنا like I joined from another account. You should be able to لا hear. muted. muted يا يمنى. حد سامع يا جماعة يوسف أو يمنى؟ Yes. Yeah. لا انتوا الاثنين muted. اتكلم كده يوسف. أيوة دكتور أنا سامع يمنى. أيوه. لا انتوا الاثنين muted. يوسف سامعني وأنا سامعك كويس. طب ممكن لو حد سامع يكتب على الشات ان هو سامع يوسف او يمنى؟ Could you Yeah, hear? exactly. Could you guys write in the chat? Anyone? انتوا موجودين معانا يا شباب؟ اي حد من الموجودين ممكن يبعت مسج على الشات او يرفع ان هو لو سمع. We could all hear you. Okay, that's great. They could hear us. They could hear us. انا في مشكله لما انا مش سامعكم. Yeah, I think وكلهم سامعين. 1 minute دي واحده. We could hear you all. Okay. You can talk. Okay. طيب انا هستأذنك يا يمنى بس عشان انا مش سامع. ف maybe there is something wrong، بس انا هكلمك عشان اسمع I won't be able to هقفل الصوت من عندي. Sure. اوكي يمنى. Yeah. Could you hear me? You could hear us right now, right, Dr. Hani? Okay, that's great. Okay. Yeah. Yusuf, yeah, would you please get started? So what's your experience? Sure, okay. So Yumna and I تمام دكتور. So basically Yumna and I are fifth year medical students, and we took the USMLE step 1 last almost a year ago, like about 8 months ago at the end of year 4 during the summer holiday. And we started our preparation during the year 3 summer holiday. So we had approximately a year and a half. I was trying to be as consistent as possible. Yumna studied a bit on and off because of our uni exams. And unfortunately, in the beginning, we fell in. Dr. Hani, should I continue in English or do you want me to speak in Arabic? لا ممكن عربي او انجلش whatever you like يوسف. هم كلهم ما حدش لو حد فيكم مش فاهم عربي يقول لنا لو سمحت. if any one of you cannot understand Arabic please let us know. Okay. Unfortunately, in the beginning, أنا ويمنا, like we fell in this trap, and we saw that all the students around us were using like textbooks like Kaplan. Kaplan is a great resource and all, but like the method of studying they were relying on was basically reading big textbooks like Kaplan, watching long videos, and also reading first aid. So we tried the first thing we tried to do, because we felt like Kaplan was so big.
I'm not trying to degrade anything from Kaplan. Of course, it's a brilliant resource. It's one of the best resources out there, but I don't want to like the reason we didn't start because it's a very big resource, and so we started with first aid, and unfortunately, first aid we felt like there aren't explanations. It's basically the important points. So again, we left it. So we left Kaplan and first aid. We couldn't continue either one of them. We felt like it's not efficient. We had a year left, and so we watched a couple of videos on YouTube, and we decided to solve as many questions as possible. This is also because we saw there are actual studies out there that have shown that there is a positive correlation between the number of questions that you solve and your USMLE score, and they found that there isn't as significant a correlation with other resources like textbooks or videos. There was, however, a slight correlation, positive correlation with flashcards and reading first aid, but the biggest correlation was with question banks. So we decided to solve as many questions as possible, and we noticed we were doing NBMEs, of course, every month to track our performance, and we noticed that we were consistently improving. So we definitely stuck to this approach, and yeah, our scores we were happy with our scores, and they were good, and I think we attribute this mostly to question banks, and this is why at RRK, even if you have seen some of the reviews for the company, one of our main focuses is questions. So we take this based on actual evidence. Now we know that questions are the most important. So we take these questions and explain them to students during live sessions, how we approach those questions, how we reach the correct answer in every step in solving the question. And this is obviously a live session, so if anybody's stuck with anything, we guide them step by step. And we noticed that this is a very effective approach for students. So, and we also have the normal regular course, which Dr. Wiseman will be discussing in more detail, which covers basically all the high yield points in USMLE steps 1 and 2. And of course, it's based on important points from first aid and boards and beyond. We try to bring all those important high yield points that are likely to appear on your exam and explain them. So we think this is the most potent formula from our experience. We gathered all the high yield points and put them into those lectures, plus the question-based sessions. We think those two together are the most potent formula to achieving a high score on the USMLE. Yeah, and like we could start right here. You could see my presentation, right? Yeah. Okay, that's great. So, like, first of all, like, ده جزء من التيم بتاعنا, and like Dr. Hani like spoke about this, and honestly, one of the advantages that we really try to provide our student with ان هو المشكله ان احنا عندنا في مصر احنا منعزلين عن عن العالم الطبي في امريكا, and it's unfortunate. يعني مثلا اي طالب في امريكا بمنتهى السهوله يقدر ان هو يروح يتكلم مع الدكاتره الموجودين معاه, يقدر ان هو يعني يسالهم المفروض يعمل ايه, بس الكلام دوت الاوبورتيونيتي للاسف مش موجوده عندنا. بس يعني في RRK احنا بنحاول على قد ما نقدر نوفر لكم الاوبورتيونيتي ديت, لان يعني انتوا هتتعاملوا مع دكاتره كتيره جدا موجودين already بتشتغل في امريكا, already they passed with the journey through the journey, and like يقدروا ان هم يشير الاكسبرتيز بتاعتهم. والدكتور هاني فعلا like الايديم بتاعه die empty, like we learn so much from him, and he always try to guide us and mentor us, and hopefully that will also be like you two guys. like زي ما انتم شايفين like احنا like we always try to read like to get feedback from our like students, and honestly like we were really like whenever there's something bad we try to fix it as soon as possible. ولو في اي حاجه مثلا الناس حد معجب بيها we try to do more of it. فمثلا like زي ما يوسف كان بيتكلم قبل كده ان احنا like لما بنيجي حاجه تتشرح عندنا للطلبه بتوعنا we don't really like just focus on like
everything equally. احنا ما بنعملش كده. ليه؟ لان في الاكزام مش كل الفاكتس are equally high yield او equally important. انت معرض ان انت تتسال على ممكن topic معين تتسال عليه من يعني باكتر من طريقه، وممكن topic تاني عمرك ما هتشوفه في الاكزام. اوكي سو فمثلا like زي ما يوسف كان بيتكلم ان الستاديز اللي هم عملوها ملهاش علاقه مثلا بانت بتذاكر كام ساعه في اليوم. It doesn't really matter. Okay, you need to be able to study like in the correct way. فمثلا فعلا لما بنيجي برضه بنشرح we try ان احنا to explain the correct way, and all by focusing on things that are clinically relevant and you're way more likely ان انت تقابلهم like on the real deal. يعني مثلا ال ASD like you're gonna be like you could cover it from so many angles, but we know and مثلا في exam there are keywords or maybe buzzwords, like when he talks about fixed splitting like of S2, you know he's talking about an ASD. You know that like embryologically speaking هنتكلم على الاوستيوم سكندم هو الديفكت، بس ممكن يجيب لك عيان داون سيندروم وساعتها يبقى عايزك تقول اوستيوم بيرلم. احنا عارفين ان السؤال ده ممكن تتساله، ف we want to bring your attention to this. ولما نيجي مثلا الانستراكتور like دكتور وايزمان بيشرح دوت he will bring your attention, tell you hey listen this is important. ممكن معرضين جدا ان احنا مثلا يجي يسالك على oxygen saturation, we know this so we will focus on it. مش بس كده في concepts they're so difficult فاحنا وناس كتير بتلخبط فيهم, so we try as much as possible ان احنا like to make diagrams ان احنا to like show you guys مثلا ازاي تقدروا ان انتوا يعني to apply knowledge ديت او تشوفوها قدامكم. مثلا زي مثلا different types of angina, مثلا الشوكس different types of shocks. ناس كتير جدا بتلخبط في الفيزيولوجي بتاعتها. We know that it's a challenging concept, so we try to illustrate it and show you guys like how to understand it correctly. مثلا like the previous two slides ديت حاجات من الكورس بتاعنا في الكارديولوجي. مثلا ده في الكورس بتاعنا في البالمونولوجي. like مثلا the pic on the right. Now the reason why we're showing you this picture is because it's not like you might not find it on first aid, however you might see it on the real deal. And هو ممكن يجيب لك حاجه زي كده يقول لك احنا عملنا biopsy حاجه زي كده او شفنا imaging and we saw this and like there is an airway compression, so you want to know that this is a bronchogenic cyst. So maybe you could answer it without the pic, but the pic could help you. So we want you guys to know it and to see it. Like if you saw it once actually on the real deal, this might all you need to be able to answer it. And like انتوا فعلا تستغربوا جدا بس فعلا في الامتحان لما بتدخل في الامتحان الحاجات اللي انت ممكن تكون شفتها مره او بس صوره شفتها مره ممكن تساعدك انك تحل سؤال في ساعتها. like it's not like the experiences like exam day like the adrenaline and all of this. مثلا زي ما دكتور هاني قال ان احنا عندنا USMLE step 1 و step 2. The slide اللي فاتت was in blue. This is this like the step 1 content. The slides in green, step 2 content. And like super important لان مثلا modified Welsh score, once you like learn this, it won't only help you like on the real deal on the exam, it will also help you like clinically speaking. and you'll be able to predict like على حسب السكور probability بتاعت ال DVT. like it's so cool. like it won't only help you in the USMLE journey, but also الحاجات like the stuff that you will learn will actually make you a way better doctor and more knowledgeable. نفس الكلام مثلا هنا البارانيمونيك effusion. like ده مثلا concept you might not find it in first aid, but like still we know it's tested in Q banks. So this is why we got it and we put it in here, and we want you guys to know it, and we'll explain it like thoroughly because we know it's important. ومثلا الquestion session زي ما يوسف كان بيتكلم معاكم ان احنا like زي ده واحد من الquestions اللي احنا بنحلهم في السيشنز بتاعتنا. As you may see, like right now, this question, it's a case scenario. It like to be able to solve it, and like if any of you guys want to solve it and send us the answer on the group, go ahead. We'd love to hear back from you. But مثلا the question though, like it's not just like سؤال. مثلا أنا لو رجعت للسلايد اللي فات وقلت لك مثلا قولي إيه الكوز بتاع uncomplicated pneumonic effusion or complicated pneumonic effusion. So if you read the table, you'll go like, oh. This is just the complicated is a bacterial invasion. Like no, we don't ask you this sort of questions. مش ده اللي احنا بنسأل عليه. احنا عايزينكم النولج اللي انتوا اخدتوها like to apply it. okay like ان في يعني السؤال اللي انا قلته دوت اللي هو لو قلت لك ايه الكوز بتاع complicated pneumonic effusion, this is a first order question. ان انت محتاجش خلاص هو فكره واحده بس first order انا عرفت ان هي bacterial effusion. بس انا السؤال زي دوت like لو if I told you مثلا
انا عايز مثلا التريتمنت بتاع الحاجه وانا عايز before you محتاج ان انا this question, you're not going to answer this question, right? no I'm not Like gonna answer. No, yeah, I'm not because gonna actually answer. this question is a very good example. Like it illustrates your point about application of knowledge. Do you want us to actually solve it with them? I want them to try and solve it. Maybe send us the answer on the WhatsApp group. Sure. I could try and I didn't prepare anything, but I could try and explain it on the spot in front of them, like if you would like. Sure, go ahead. Why not? But I want them to try first. Because this question, the reason I want them to try this question, especially because it really gives a nice example of how, like, I personally, like the answer, I don't know much about the answer. It's actually advanced, something advanced. But Yumna and I were able to reach the correct answer based on some basic knowledge that we know that led us to the correct answer. So this is why this question is. I know you guys probably maybe most of you haven't been studying cardiology. So I don't know, should I approach this question with them as an example, or well, they wouldn't be able to? I don't know. Maybe Dr. Hani? Should we? Okay, what? Dr. Hani, yeah, we can ask what do you think? Should we answer the question? I can't hear you. You can answer the question, yeah. Okay, yeah, then go ahead, please. All right, sure. Okay, so I haven't prepared anything like of course, like usually we prepare the explanations we're trying to say. So this is literally on the spot, so I might not have all the points in mind, but I'll quickly walk you through the question because I just like how it illustrates application of knowledge. So first of all, like the last sentence should have said, which of the following is the most likely diagnosis? So I think we missed a sentence over there. So usually, because as you could see, the stem is quite big. It's not like at our uni, for example. Usually we have like one sentence. Here the sentence is quite big. So we teach you how to approach those question stems very quickly, because on average, you have a minute and a half to answer the question, or a minute to answer the question, and then if you answer it in a minute, at the end you'll have some time to review. So basically a minute. Okay, so to be quick, they're basically asking you for the diagnosis, that sentence, and then you look at the ECG. Sometimes they would show you an ECG. Sometimes they would say what you'd find on in a comment, like here, the last sentence. They said there's a 2 to 1 second degree AV block. This basically means that after every other P wave, a QRS complex is dropped. Okay, so it's a form of AV block. Okay, the details are not that important. So now after I read those last two sentences, I have an idea of what they're going to ask. So when I go back and read the entire question stem, I know the important points that I'm going to be looking for. So I'm looking for a diagnosis, and somebody has an AV block. Okay, so here we have a 32-year-old man is brought to the ER after an episode of syncope. He has felt weak and has not eaten much over the last week. As a result, he believes he is dehydrated. The patient is an IV drug user, so this points towards something, IV drug user, and was hospitalized for aspiration pneumonia 3 months ago. His temperature is 38.5 degrees Celsius. So IV drug user, fever, and if you look at his blood pressure, it's 110/50. But I mean, the systolic is normal, but if you look at the diastolic, it's a little bit low, which means the pulse pressure is quite high. So the pulse pressure in here is about 60, so it's borderline high. And the pulse is 48. I mean, it makes sense. We said that after every P wave, every other P wave, a QRS complex is dropped. So eventually, like the heart rate appears as bradycardia, because not all the impulses from the atria are being conducted to the ventricles. So you have what do you call it? Bradycardia. And it's regular, okay? By the way, yeah, okay, sure. So oral mucosa is dry and dentition is poor. An early diastolic murmur is heard at the left sternal border at full expiration. This is super important. This is the most this is very important. That you have. It's exactly. So this is by the way, in the exam, you're allowed to highlight sentences. So to me here, this would be the first sentence I would highlight, because this is the most objective statement I have in here. The other statements are a bit vague. They point toward a diagnosis: IV drug user, fever, high pulse pressure, AV block.
I still can't tell. But this murmur is only caused by a few things. So it really narrows down the diagnosis. If you have an early diastolic murmur, heard best at the left sternal border, at full expiration, this really narrows it down. So I don't want to ruin it and tell you what it is. I wanna continue reading it. Let them try to answer the question, and maybe they could tell us later on the group. Sure. Okay. So the lungs are clear and the abdomen is soft and blah blah blah. Okay. And by the way, guys, if you want to know why this is happening, it's because basically when you but this is gonna give them the answer if I explain why at full expiration you're gonna. So I'm not gonna say why. Should we actually answer this? Because I feel like we just read the questions, then we didn't approach it. Okay. I think we could. I'm scared if we run out of time though. I think we did, right? Yeah. What time did we start? I think like so. 6:40. Okay. Maybe okay. You fine. guys try to solve it and maybe get back to us on the group, and we will discuss it further. We would love to discuss it further with you guys. And I think in this question we created a video for this question, right? There might, if this is the case, then we'll definitely share the link. All right. Okay. That's cool. So yeah, just one last thing that we want to talk about is the research. So we've covered the USMLE, and now we want to talk about the research. So like, we're really proud of our research program. So like, even if you don't have any experience, that's totally fine. Almost 90% of our research applicants don't have any prior experience. ودي بالنسبة لنا بتكون حاجة مهمة جدا بالذات عندنا في مصر، لان احنا عندنا في مصر we're not exposed برضه للريسيرش. يعني بره بيكون عندهم opportunities اكتر بكتير منا. almost يعني انا فاكره ان في بدايه الكليه like when I used to reach out to doctors they would go like no we don't have any opportunities. Nah, it's not for students. And it used to make me really angry, to be honest. This is why we created this program. And اول حاجه احنا البروجرامز بتاعنا مثلا you will be assigned into a team شغال على research project، تمام، على paper معين. احنا بنديكوا access to Confidence. You don't need to subscribe to it or anything. We will give you the access. And then once you go onto Confidence, you'll find like lots of things you could do. Okay, so we'll usually assign you a task. بس احنا قبل اي task we will give you a tutorial. As you could see, like this is part of our research playlist. Just التوتوريال دوت هيوريكم بالظبط ايه انتوا محتاجين ان انتوا تعملوه او محتاجين ان انتوا تعرفوه عشان تعرفوا تعملوا التاسك. اوكي، فاحنا يعني عشان كده قلت لو حد ما عندوش اي experience قبل كده it's totally fine. We totally understand that. ولو حد عنده اي سؤال مثلا في اي حاجه they could definitely reach out to us and we will clarify it even further. بس دوت مثلا like a sample of like a task like how it would look like. فمثلا ده كان student عندنا مثلا كان full text screening. بتريسيف فورم بتبدا ان انت كل يوم بيكون عندك تاسك معين like you have to follow like to follow up with this form, and then we will be able ان احنا like just ان احنا show you like what like نقدر ان احنا follow up البروجرس بتاعكم. وبيبقى فيه like كل student المونيتورنج التراك بتاعته والبروجرس وكل ده تمام. بس بعد ما بنخلص البروجكت تماما احنا هدفنا من البروجكت ان انتوا تتعلموا like ازاي تعملوا دوت on your own. تمام، ده مثلا example عندنا احنا ناس مثلا teams عندنا في خلال شهرين كانوا they submitted an abstract in American Heart Journal like many more. Like we try like as much as possible ان احنا expose them لاي opportunity. واساميهم كانت author like كانوا جزء من الauthors في الابستراكت دوت. And we're really proud of this and we hope like ان برضو دوت هيكون يعني انتوا برضو هتكونوا like part of this team in the future. But I think that's all we wanted to cover. Dr. Hani, could you hear? اهلا يومنا يا اهلا يومنا. لا طبعا هو جميل خالص طبعا. زي ما انتم شايفين الامريكان هارت جورنال لما اسمك يتحط فيها it's a great and we are honored ان كل الستودنتس بتوعنا خلال الفترات اللي فاتت دول كلها دخلوا اساميهم كانت في الامريكان هارت. كل الجروبس اللي عندنا في الامريكان هارت في كمان في تو ابستراكتس كمان داخلين ده بيسايد انهم ينشروا الميتا اناليسيز والسيستماتيك ريفيو. انتوا عارفين الايفيدنس بيزد ميديسن الميتا اناليسيز والسيستماتيك ريفيو دي من التوب طبعا من الايفيدنس بيزد ودي احنا الحمد لله احنا الهدف بتاعنا ان كل الطلبه بتوعنا بعد ما بيتخرجوا بيكون منشور لهم مثلا وان ابستراكت
و1 بيبر. يعني ده تبقى جميله جدا، وطبعا بتدخلوا بتبقوا انتوا فيري سترونج ابلكيشن، ان انت معاك بابليكيشن في الامريكان هارتس، ده قويه جدا. فده كان الموجود. وطبعا احنا في الفيوتشر بلان، انتوا لما بتخلصوا حتى الجزء بتاع ريسيرش، احنا بنهاير الناس اللي بيتخرجوا من عندنا. يعني هم كانوا الاول تريني، بقوا هيبقوا ترينرز. زي ما انتم شايفين يوسف يومنا معانا كرم، معانا جروب كبير قوي ومعانا طلبه، يعني دكاتره هنا من مايو كلينيك، نواب كانوا طالبين يشتغلوا معانا، دخلوا الاول يشتغلوا، بعد كده بقينا بنشغلهم كترينرز، تي او تي بنسميه، تريننج اوف تريني. ميزه الريسيرش زي ما قلت لكم انه بيدي جريت باك جراوند عنك، لانه الستيب 1 بقى باس اور فيل. فهم مش هيبصوا على نمرتك بس في السي كي، هو هيبص يشوف انت بتعمل ايه ريسيرش. وده احنا مميزين فيه قوي قوي قوي. زي ما قلت لكم احنا ناشرين حوالي فوق ال 25 بيبر على في سنه واحده. ودي ماشين، يعني احنا دي ريسيرش ماشين، لان زي ما انتم عارفين دي مش موجوده في العالم كله. النقطة التانية انه الالكتيفز، انتوا عارفين الالكتيفز. احنا عندنا عيادتين دلوقتي، واحدة في نيوجيرسي وواحدة في بروكلين، وواحدة كمان دلوقتي فتحناها كمان في بروكلين، وقدامنا دلوقتي في بيتسبرج تقريبا كمان بنفتح واحدة يعني في جامعة بيتسبرج احنا في ديسكشن معاهم، وفي جامعة تانية برضو بديسكشن معاهم، بحيث ان انتوا تيجوا حتى اللي يجي يقعد، بحيث انه لو عايز يعني يبقى مور اكسس للامريكان يونيفرسيتيز والكلينيك. لو حد فيكم عايز يجي يقعد هنا شهر شهرين ثلاثه لغايه 6 شهور، وي كان هاندل ات. او لو بعد كده لو حب يقعد، احنا في بيتسبرج بنتكلم معاهم دلوقتي بحيث ان احنا نقدر نجيب لكم فيلوشيب او حاجه ممكن تقعدوا فيها لو انتوا هتستنوا الماتشنج يعني بتاعكم. لكن anyway this is our target. ان احنا زي ما قلت لكم نغطي كل البازلز اللي مفتوحه، بحيث ان انتوا تبقوا داخلين خلاص انتم الموضوع. وجنب ده كله طبعا الريكومنديشنز، لانه للاسف الشديد انا عايز اقول لكم حاجه في الماتشنج. في امريكا مهم قوي قوي الناس اللي بتعمل لكم انترفيو بيبقى عارف مين اللي باعت لك ريكومنديشن ليتر، مين اللي كلموا عليك. والميزه ان انا جايب لكم الناس اللي بتعمل لكم انترفيوز، تقريبا ناس كتيره جدا بتعمل لكم انترفيوز موجودين معانا في التدريس او في الريسيرش. فده اتس ا جود اوبورتيونيتيز ان انت، لان دي اهم حاجه بقى، يعني برضو ان يبقى عندك ريكومنديشنز ليتر محترمه، وعندك ناس بتتكلم عليك كلام كويس، وناس ترفع السماعه تقول الراجل ده كويس، الطالب ده ممتاز وانا عارفه. دي بتدي، لان انتوا عارفين بيتقدم ناس كتير قوي، بس فرصتكم فوق ال 50%. This is great يعني ان انتوا تاخدوها. وانا شايف بسم الله ما شاء الله خلال السنتين اللي فاتت دول كتير قوي من الطلبه بتوعنا كلهم ماتشت. يعني انا فرحان جدا. وطبعا واحنا نفسنا نبقى نعمل كده، ان زي ما كل الناس بتجيب الناس بتوعها، احنا عايزين نجيبكم هنا، احنا عايزين نخليكم دكتور في امريكا. وانس بقيت دكتور في امريكا حياتك اتغيرت، مش انت بس، انت وعيلتك زي ما اتفقنا، وولادك ودنيتك والفيوتشر بتاعك مختلف تماما عن اي بلد في العالم تاني. واخدين بالكم كلنا اشتغلنا في بلاد كتير، وانا احب اقول لكم انه هي زي ما بيقولوا once US is always US. يعني فاحنا عايزين الموضوع ده يبقى موجود. بس واحنا عايزين نسألكم، هو ايزمان موجود يومنا ولا لسه؟ لا هو احنا بس عايزين، ممكن انا اخد عايز اسئله اسمعكم وعايز اسمع لما اسئلتكم. انا مش عارف هل الميكروفون بتاعي بايظ ولا انتوا لو سامعيني انا بس مش سامع. سمعتش يوسف يومنا. اذا انتوا سامعين فممكن تبعتوا تشاتنج، تعملوا الاسئله على الشات، او تكلموني دايركتلي براحتكم لو انا سامع منكم. لو حد بيتكلم قولوا لي، او انا ممكن اتكلم يومنا. يومنا انتوا سامعيني؟ ايوه يومنا Yeah, انتوا we can. سامعيني كده؟ هي شباب لو حد عنده اي اسئله على اي حاجه من اللي احنا اتكلمنا فيها، او حتى لو ما اتكلمناش فيها ابعتوا لنا على الشات and we would like happily answer all of them.
ما فيش أسئلة، ما فيش أي حد عايز يسأل أي حاجة يا شباب؟ أي حد عنده أي أسئلة ريليتد للموضوع؟ أنتوا لو ابتديتوا تدخلوا إن شاء الله، فإحنا هنبتدي إحنا هنبتدي إن شاء الله على كمان أسبوعين إن شاء الله، على الموديول التاني البulmonary. فأنتوا هتدخلوا within 1 year or 1.5 year هتكونوا خلصتوا إن شاء الله ستيب 1 و 2 الاتنين مع بعض، وممكن تدخلوا الماتشنج في شهر 9 الجاي. اللي جاي ده لا، اللي بعديه، اللي هم مستعجلين، او اللي هم مش مستعجلين يبقوا هيدخلوا الماتشنج السنه اللي وراها لو هم عايزين، برضو including in research. ولو هيدخلوا انا برضو يومنا لو سمحتي ممكن تتكلموا على التريبل باكج والدبل باكج لو سمحتي انت يوسف. أكيد يا دكتور. هو إحنا بالنسبة لنا يعني إحنا عندنا الباكج different types of packages. أول حاجة ممكن تسبسكرايب لل USMLE course on its own، أو ممكن إن أنت تبقى double package subscribe لل USMLE course plus your research mentorship بتاعتنا، فبحيث إن أنتوا تبقى like you're targeting الحاجتين، شغال في الريسيرش وشغال في ال USMLE. ممكن عندنا التريبل باكج ده بيكون فيه كل حاجة أنت محتاجها like basically to match to be honest. بيكون فيه ال USMLE course، وبيكون فيه ال research mentorship program، وبيكون فيه كمان ال US clinical experience. فدوت like we offer this at a discounted price. like كل واحدة من السيرفيسز ديت بيكون فيها discount on its own، ونحطهم هما التلاتة مع بعض. بس like for us like this package if you like once you finish this you don't need anything else to on your road to the US. بس لو في حد عنده اي سؤال، انا هحط كمان الرقم بتاع الشركه في الشات. feel free ان انتوا like to text us on WhatsApp, and also على الواتساب group برضو like we would happily reply to all of it. تمام، انا دلوقتي هحط لكم الرقم بتاعنا في الشات. Okay, like I could see this. Did you all receive it, guys? Okay, that's great. Okay, this was great. Warlo, like you could, if you have any questions like on the, like you could text us whether on WhatsApp أو حتى على الواتساب جروب احنا برضو أرقام موجودين فيه يعني. You don't like it doesn't have to be like something related to the USMLE. لو مثلا حد عنده أي سؤال عن ال research program أو حتى in general like a residency in the US, like we would happily like help with that. لأن زي ما اتكلمنا إن هو للأسف إحنا في مصر بيكون الموضوع بنحس إن إحنا isolated شوية، isolated كتير actually، اللي هو يعني مش بيكون عندنا الإكسبوجر اللي بيكون موجود عند الناس اللي بره، وهي to be honest هي an unfair advantage يعني. لأن هو للأسف مثلا إحنا بنكمبيت مع ناس مثلا يكون حد عايش طول حياته مثلا هناك أو بيكون exposed يومنا Professor Gary is available now. Please join. Let Professor Gary involved. Okay, yeah, sure. He is not in the lobby. Hello, sir. How are you doing? Yeah, here he is. Yes, how are you? How are you, dear Prof? Very good, thank you. Yes. So I've been working with Dr. Hani for several years now, and I direct a large animal physiology lab at Upstate Medical University. Our primary focus is multiple organ dysfunction, in particular acute respiratory distress syndrome, or ARDS. My particular expertise is novel strategies to protectively ventilate a patient with acute lung injury or ARDS. We have developed a very innovative method to set and adjust the airway pressure release ventilation, or APRV mode, in which we call the time-controlled adaptive ventilation method. We've demonstrated that this method is highly effective in our animal models.
We have a meta-analysis demonstrating that it decreases the incidence of ARDS and the mortality in the surgical intensive care unit. And a recent case series was published in Frontiers of Physiology, demonstrating that early application of our TCAV method was highly protective in patients with COVID-induced ARDS. We have multiple animal models that are very clinically applicable. Our most applicable and translational model is a porcine model of sepsis and gut ischemia reperfusion-induced multiple organ dysfunction and ARDS. And we've used this model successfully to test various anti-inflammatory drugs, to test protective mechanical ventilation, and other procedures. It is so close. We have the model of injury and treatment so close to what is done in the intensive care unit in a large animal, a pig, that we feel anything that we find in this, any treatment efficacy we find in this animal model will rapidly translate to the bedside and can be used on patients. We also have less sophisticated models of acute lung injury and also models in rodents to cause both multiple organ dysfunction and ARDS. We've trained multiple surgical residents and pulmonary fellows in the laboratory in 1 to 3 year blocks of time. We currently have 3 medical students in this summer, and we've really have taught hundreds of students over the decades that I've been working here. So we are very proud and excited about the research we're doing because we believe it'll quickly translate into patient care, improve patient care. And we are also very excited about the high level of education that we can give to our undergraduate students, our graduate students, our residents, and also the medical faculty. And so with that, I will close. And if Hani has any questions, he can ask me. And Hani, you're muted. You're muted, Hani. Yeah. Hi, how are you, dear Prof? Thank you very much. Yomna, can you send the link for Wiseman on his email, please? Okay. How are you, dear Prof? Thank you very much. We are honored to have Professor Gary Neiman. Professor Gary Neiman is well known in U.S. in research, and he's the first one I met in U.S. is Professor Gary Neiman. I came to U.S. in his lab to work as a fellow in critical care research, and really it's one of the state of art and I think the largest research lab in New York or North of America for big animals. We have opportunity also. We are processing in contract with the lab to host any students there to stay 1 month, 2 months, 3 months, and to have this clinical experience in research in US, and it will be great step for your resume to attend this stuff. So thank you very much, dear Prof, and we are honored to have you with us. And also I want to let you know that Professor Neiman working with us also will work with us in many projects and research in the future related to mechanical ventilation. We have a special or novel mechanical ventilation mode. Professor Gary Neiman and his colleagues and our colleagues, they create this type of mechanical ventilation, which can save life for all the people in the future. I hope. Thank you very much, dear Prof. You're welcome. And I'm so sorry there is problem in my side, but I can hear you by other way. But thank you very much, and we are honored to have you today with us. Okay, thank you.
And now Dr. Dr. Wiseman will be involved. I will call him 1 minute. I don't know, there is some No, issue in. Dr. Wiseman is here. And yes, Yumna. Hello, Yeah. Hani. Yeah, I'm on the Yes, Zoom meeting. Dr. Hello, hello. Wiseman here. Okay. Okay. Dr. Wiseman, please introduce yourself and go on. This is our students from Badr University. Dr. Wiseman is the main instructor in our company. Excellent, and welcome. Just give me 1 second. Give me 1 second here. I'm just adjusting my mic. I want to give you a nice introduction. I want to share my screen as well. So just give me 1 second here. Okay, excellent. So first of all, welcome everyone. Thank you so much, Professor Ayesh and Dr. Neiman. Before we have some of the greats on this meeting, and we appreciate it. First of all, I wanted to introduce myself. I'm an attending physician, U.S. trained. I did my residency and my chief residency here at Hackensack, one of the big university hospitals in New Jersey. I joined private practice. I'm also one of the core faculty members of the residency program here, and I work in some other hospitals as well. We designed a very, very special course, a very unique USMLE Step 1 and Step 2 course to really make you excel, not just pass, excel on the USMLE exams, which are necessary and mandatory for residency here in the United States. We are, in a nutshell, our exam is unique for 2 reasons. A, all the doctors are US trained, so we have US trained physicians giving all of the lectures, all of the recordings. B, we're very question focused. We don't just teach a ton of material like some other companies, and we're not going to put down anybody here, but we are question focused, and we teach the students not just the material, because listen, anybody can learn biochemistry, anybody can learn medical genetics, anybody can learn, cardiology. The question is, how do you take that knowledge and get the question right on the exam? There's a gap. We bridge the gap. We take the basic sciences, we merge it with the clinical medicine and show you where the exam will go and how to think like the exam writers. And that's what we spend a lot of time and a lot of our focus and energy on doing and getting the question right. Therefore, I think it would be the best way if I can just show you if I can share my screen and just show you some slides, really just illustrate what we're saying. Our course, what it does is, and one of the best, and this is the feedback I got from students, they said, you save me so much time studying, because you could read, and you'll get the question wrong. But if you just know the high yield points and we show you how the exam will ask the question, you get the question right. So you spend less time and you score higher. It's the best combination, That's what we offer as part of RRK Worldwide, and that's exactly what our goal is and what we do best. So if it's okay, if I can share my screen for a minute, is that okay? I'm gonna try and share. Yes, please, Let's see. It's not letting me share my screen. Maybe beside the 3 dots, beside the 3 dots, there is called Open Share Tray. Oh, Open Share Tray. So I click on Open Share Tray. I'm used to Zoom. My apologies. We use a Zoom a lot here so Open Share Tray. It's not letting me do it. If not, we can pull up the screen and I'll do it. Yumna, you have the slides, from the cardiology or pulmonology, and I can show you what we do. I'm gonna try one more time. Open. Why is it not letting me share? Can you see the screen? No. Maybe you want to share the screen. Yumna, can you pull up the cardiology or pulmonology lecture, and I'll demonstrate what we do. Sure. And everybody at Badri. So I just want to mention, you guys are very, very lucky. I mean, your school really, catered and worked with us closely so that we can deliver this course for you guys.
So it's a huge advantage that you have that most schools and students don't have. So I urge you to take advantage of this. It's something that the dividends will pay for long in the future. So, you do the course now, and for years, your high score will get you into residency, to fellowship, et cetera, et cetera. Yes, thank you. Thank you so much. Thank you so much. So yeah, clinical cardiology and pathology. This is perfect where I want to start. So go to the slide. So this is just an example. So we can go to the next slide here. Yeah. One more. Yeah. So like this. So what we do is I teach the material in a very high yield way, and I'm the main instructor. We have other instructors, a very large portfolio. I'm sort of the lead instructor. We start by explaining the anatomy and the pathology like this. We talk about how the division does not occur because there's an absence of the articulopulmonary septum. And then I stop. I say, listen, guys, in this topic, they want you to know the articulopulmonary septum. They want you to understand this septum and know that it's the failure of this development in embryology that causes this disease. And that's what they're going to test you on. So now when you study this, you don't have to read 3-4 pages. In one sentence, you have what they're going to get at you in the exam. And I say you how they're going to ask this. So they're going to show you, say a patient comes in, has they're going to hint that he has some sort of truncus arteriosus, and they're going to say, what failure of which septum did not develop? And the answer would be articulopulmonary septum did not develop. So this is how we teach the question while we're teaching the material, and we bridge that gap between knowing the material and getting the question right. That's our very question-focused approach, and that's really what we do. And we can go on and on and on. I could teach the whole course right now, but every slide we teach exactly how the exam will come. So I think that's really just a nutshell of what we offer here. And thank you so much, guys, for your time. So I think this is the gist. Dr. Aish, was there anything that you wanted me to elaborate on, or we got a lot of the information already? Yeah, you can do. Dr. Hani, you're muted. You're muted. Dr. Hani, you're muted. You can begin talking about electives also, Dr. Wiseman. Yeah. So that's the board prep. In terms of electives, we offer electives in many subspecialties here in the United States, in New York, New Jersey. Okay, we also have a virtual telemedicine, so it's hard for some students to come over in person, and we cater to you virtually. So we have a virtual rotation for that. We're going to get a letter of recommendation from a board-certified doctor here in the United States, and it's going to help you for your application process. It'll make you a very strong candidate. If you could come here in person, excellent. If not, we offer it virtually, and we can really cater to any student in not just internal medicine, in cardiology, in gastroenterology, in family medicine, in any subspecialty through RRK Worldwide. We arranged, and we will help you with all the details if you're interested. Thank you very much, Dr. Wiseman. Thank you very much for your comprehensive talk. My pleasure. I would talk for more, but I have 7 or 8 patients waiting for me here in the office. Okay. But I think you got enough of the gist of it, and we'd be happy to answer any follow-up questions later on. Anyone has questions before Dr. Wiseman will go? Anyone have questions, guys, related to the course or anything? If they do, they can email. They can email us, and we'll respond with any specific questions. Okay, you have our WhatsApp, and you can send any question. Thank you very much, Dr. Sam. Thank you. My pleasure. Thank you so much, guys, and I really look forward to working with all of you. We look forward to working with all of you in the course and in the rotation. So good luck with everything, though. Thank you. Yep. Thank you. Have a great day. حبايبي انا نمره واحد الاول انا عايزكم تتكلموا. اوكي، احنا في امريكا مهم قوي ان احنا نسمع رايكم ونسمع صوتكم. انتوا اهم حاجه يعني احنا كل الدنيا دي عشانكم انتوا، فانا عايزكم تتكلموا. مهم جدا ان احنا نسمع صوتكم، مهم جدا ان احنا نشوفكم. لما تيجي امريكا ABC احنا بنعلم ولادنا هنا اتكلم، حتى اي حاجه جواك قولها،
اي حاجه جواك اتكلم عليها. فهمنا انت عايز ايه، ما تسكتش. اذا في اي حاجه في دماغك اتكلمها. انتوا زي ما انتم شايفين احنا معانا جروب من دكاتره امريكان. طبعا بروفيسور جاري نيمان ده ويل نون على مستوى العالم كله، يعني ده واخد 200 اوورد من امريكا، 200 جايزه من امريكا في الريسيرش. وايزمان اتندنج يعني كونسلتنت، يعني انترنال ميديسن. ومعانا ناس كل اللي موجودين كده، مثلا الدكتور ده كان داخل لكم من هارفارد بس عنده اجتماع. اتس وي هاف ا جريت تيم. بس انا نمره واحد عايزكم تتكلموا. احنا جزء من التيم، انتوا هتبقوا وان فاميلي معانا. واي اسئله في دماغكم، اي حاجه عايزين تسالوها اسالوها. الموضوع مهم والفيوتشر جميل بتاعكم. واحنا نتمنى ان انتوا كلكم زي ما قلت لكم كده، ان دي بتفتح باب الناس هنا. كل واحد يعني الهنود بيجيبوا كنود كتير، احنا عايزين نجيب على قد ما نقدر منكم، لان انتوا بريليانت، وان انتوا مميزين جدا وشاطرين. انا شفت كمية اطباء خارجين من مصر وطلبة، حاجة جميلة جدا، واحنا كلنا بنفخر بيكم. بس زي ما قلت لكم كده، عايزين بوزيتيف اكشن، حياه وين وين. ولازم تقول عايز ايه وعايز تعمل ايه. وفي مثل في امريكا بيقولوا you can take the horse to the water but you cannot force him to drink. احنا بنديكم كل حاجه to the water، بس احنا عايزينكم انتوا تدرينك، عايزينكم تشربوا بقى وتيجوا تثبتوا نفسكم وتبقوا احسن. كل واحد من الناس اللي انتوا شايفينهم خارجين من مصر في امريكا عنده قصه نجاح. احنا عايزين نتفرج على قصه نجاحكم كلكم بس. ويا رب كلكم تبقوا بخير. وانا اتمنى انه نكون، انا كان نفسي تسالونا على اي حاجه في كافت معاكم، بس مش مشكله. اسمعوا، ده هيبقى مسجل وهيبقى لزمايلكم. اي حد ينورنا يتفضل. الواتساب عندكم اسالوا في 24/7، يعني خلال 24 ساعه هنرد عليكم ان شاء الله، ونسال على اي اسئله انتوا عايزين تجاوبوها. ولو حبيتوا تدخلوا الديتيلز كلها عندكم في الجامعه، ان انتوا تدخلوا على تدخلوا على الشركه وتلحقوا وتدخلوا معانا في البروجرام ان شاء الله. في الموديول اللي جاي ده، في خلال اسبوعين هنبتدي موديول جديد. لو حبيتوا تنورونا طبعا، واحنا فرحانين بيكم جدا جدا. ويا رب كلكم تبقوا احسن دكاتره في الدنيا كلها. يلا خدوا بالكم من نفسكم، ولو اي اسئله تانية احنا جاهزين اهو. وشكرا لكم.